IDN kapasita membru F-FDTL no PNTL 18 iha área informátika hodi antisipa ba dijitál sibernétika iha futuru. Adjuntu Diretór IDN, Kapitaun Fraga Duarte Borges Loe hateten, formasaun siberseguransa no siberespasu ba membru navál, Polísia Marítima, Autoridade Marítima Nasionál no Autoridade Nasionál Portuária, APORTIL, na'in 18 ne'e atu prepara sira iha futuru bele sai guarda ne'ebé di'ak hodi antisipa problema dijitál sibernétika iha futuru. Objetivu ida-ne'e para i depois ita bele fó koñesimentu, fó nivel kapasitasaun ba alunu sira-ne'e oinsá mak sira bele koñesimentu proteje, koñesimentu deteta, koñesimentu responde ba kualkér atakes sibernétika ne'ebé iha momentu ruma bele kompromete seguransa informasoens ou sistema krítiku ou infraestrutura krítiku sira. Kuandu alunu sira iha koñesimentu, iha kapasidade, sira bele ona iha kapasidade ne'ebé bele garantia konfidensialidade ou integridade ho mós disponibilidade ba dadus sira. Ita hatene katak Timor, ita iha prosesu faze preparasaun ba iha tranzisaun teknolojia dijitál. I, klaru, iha prosesu transformasaun teknolojia dijitál sira-ne'e lori benefísiu ba ita, ba, por ezemplu, hanesan ba kresimentu ekonómiku, ba iha governansa, i mós ba iha sistema administrasaun, i mós, aleinde iha nia benefísiu, iha nia vantajen sira-ne'e lori mós vulnerabilidades. Liuliu ba iha espionajen dijitál, i dadus sira ne'ebé mak bele atake husi sibernétika. Tanba ne'e, formasaun sira-ne'e ne'e, formasaun ba aleinde ita alunu sira, ita mós konvida ita-nia alunu estudante sira-ne'e, sosiedade sira-ne'e, nune'e bele hasa'e koñesimentu ita-nia sosiedade kona-ba ameasa sira-ne'e. Liuliu hanesan ohin konferénsia ne'e iha buat rua. Ameasa siber seguransa i ameasa ba siber espasu. Atividade kursu ba siberseguransa no siberespasu ba formandu na'in 18 hahú ona iha fulan Dezembru no sei termina iha fulan Marsu tinan ne'e. João Carlos, GMN.